Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai kepaîkeu zie 13 tingkum 2024, dam mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Assam Kokrajhar District ge nzenai hemamai ge gari kedibe truck nzat kakesangbe ne hera ze kelum ra hangge tatme gu gari kethau ze accident tewbe gene pebâm gene mina hang mengeume chai di, zai hangchumme hezam tew kesang ze kahezam lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze chige truck gari kedibe nzat kakesangbe ne hera kelum ra hangge tatme gu gari kaketaube ze Mahamaya Temple tai National Highway 27peu Kachigaon under Gossaigaon Police Station ge lei ze kacheu de lei. Pebâm sing gene mina hang mengeume chai di zaine hangchumme hezam tew kesang ze kahezam lei ze sa lei. Zai chige gari truck kedibe kakereibe peu ze ketau gai lube chângge pebâm gene pak ti de lei, zai Bismuri ge pedai ze car benai gie dau ze accident tew kedai lei, zai chige du car ge bamme mina hangna hezam tew sang ze kahezam lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne nzenai hemamai ge sa ze Manipur gu governmentme ne Inner Line Permit, ILP gu system gene kecharangkâng crore 11 ze lakh 74 collect tew chang de lei ze kacheu de lei. Tettibe tingkum 2020 kepaîkeu zie 12 gene chu ze henaikum tingkum 2024 kepaîkeu hezie 12 ne lungge state gu revenue ge. Zai chipau lungge Manipur ge tebeitew wangme hangge ILP gu certificate issue tew changbe ze lak dese ze chang 53 peirei lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge ILP introduce tew gaibe ze tettibe tingkum 2020 keriekeu hezie 1 ge introduce tew gai de lei. State, North East state ge pam medaibe lei, Arunachal Pradesh, Nagaland zaine Mizoram chângge. Zai Indiaram North zaine North West pebâm kechâm châm ge tettibe nchat kak 48 lungge tingrui belam gene hedui lu ka'nchibe zai hedui nnaibe zai hemei meibe zai kechâm châmbe gene mina hang 32me chai di lei ze kacheu de lei. Zai tingrui bro ge du Rajasthan state ze sialang lei ze kacheu de lei. Rajasthan gene tingrui belam gene mina hang 17me hezie kena ne tettibe kepaîkeu hezie 10 benai hezie 11 lungge chai di lei ze kacheu de lei. Zaine Punjab ge du mina hang sekuime chai di de lei. Mina hang desetme ze kelak kat gene penui gu gari hedui ne teitat tibe gene chai di de lei ze kacheu de lei. Zai Himachal Pradesh state ge du tingrui ze hedui naibe zaine hemei meibe gene mpuimi mina hangchumme chai di zaine mina hangkat tat kai dibe bam chita di ze la lei ze kacheu de lei. Zai Himachal Pradesh state ga tingrui ze hedui nai ze zaine hemei meibe ramme gene gari mpuiki bam kechâm châm 280 bun ze nam ze kamtuâ la lei ze kacheu lei. Zaine North East state Nagaland gene Congress gu Lok Sabha MP S Supongmeren Jamir ne Ireland gene Indiaram ge Deputy Ambassador tabam pungbepeu Raymond Mullen ze nzenai kepaîkeu zie 12 hemamai ge New Delhi Irish Embassy gene ngau hedau ze nguampau ze sam heki gai de lei ze kacheu de lei. Zaine France kedei Paris ge Olympic kantabe ge heto hî medals duitat tibe ramme lia gai ra de lei 10. India mâ chuna riachang 71 ge larei lei. Indiame ne duitat tibe gold ge nggarei, silver ge kat lamui zaine bronze ge mengeu pelane seruk runne rei. Zai United Statesme ne railangbe ge lamui lei. United Statesme ne duitat tibe gold ge hedai, silver ge 44, bronze ge 42 pelane 126. Pakenabe ge China, gold ge hedai, silver ge 27, bronze ge 24, pelane 91. Pakechumbe ge Japan, gold ge 20, silver ge 12, bronze ge 13, pelane 45. Pamedaibe ge Australiame, gold ge 18, silver ge 19, bronze ge 16, pelane 53. Franceme ne pamengeube ge gold ge 16, silver ge 26, bronze ge 22, pelane 64. Seruk ge Netherlands, Netherlandsme ne gold ge 15, silver ge sena, bronze ge 12, pelane 34. Sena ge Great Britainme ne gold ge 14, silver ge 22, bronze ge 29, pelane 65. Deset ge South Korea, gold ge 13, silver ge sekui, bronze ge 10, pelane 32. Sekui ge Italy, gold ge 12, silver 13, bronze 15 pelane 4, Germanyme ne pak kereube ge gold ge 12, silver ge 13, zaine bronze ge 8 pelane 33 dui tat ti lei. Paris Olympic ge Indiame 71 ge larei, zai United Statesme ne hetu hi medals dui wang kilangbe railangbe number 1 ge lamui lei. Aigene namai kepaîkeu zie 13 tingkum 2024, dam mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.